nii, see läheb keskelt, läheb välja ja seal on filter, okei. Kaameraga käib remont praegult või? Jah? Pane siia lähemale. Pane kaamera lähemale, äkki läheb korda. Saame rihmad kohe lahti lasta. Ei tea, kui vaatame, proovime ikka natuke paarutada ka. Kus ajujuhe on? Juba on kõik järgi ühendatud läpaka alla. On jah. Vaata, kõik moodsad klepsud on küljes. Juba nagu päris. Aga kui lõhki lased, siis ma saan need maha tõmmata. Ühesõnaga, minu taga on siis TR3, mis teil on tuttav siin, ma ei tea, aastaid või varsti juba aastakümneid käib. Nalja teed, nii vana autoga ei sõida. Aga Hardo tuligi eputama, et näitab uusi klepse. Et kus kohas see toimub? Siin. Siin, jah? Ja. See on kaart. Tuneesia? Ja, see on kaart. Aga lihtsalt see on natukene see on lamemaalaste gloobus, vaata, niisugune sile. Lamemaa. Aga muud asju auto juures muutnud ei ole? On, üleval on, mine vaata. See on, ma näitan teile. Kes arvab ära, ma annan teile 10 sekundit arvamiseks. Nii, siin, see on nüüd custom asi siin ümberringi. Ja siin see valge asi, mis paistab, mis see on. Ja küll, ütlen ära, et see on Starlinki antenn, see on Starlink Mini, mida ma olen isegi tegelikult oma matka autole mõelnud paigaldada. Sest et sellised riigid nagu, kus mina käin ala Montenegrod ja sellised kohad, kus Euroopa Liitu ei ole, nii nagu ei ole ka siin Tuneesias on ja, et sul ei ole seda Wi-Fit ja asju, siis see Starlink on hea alternatiiv. Aga need, kuule, antennist, need on küll mingid uued asjad siin. No vaja on seda... Vormel 1 või? Vaja on õhku saada salongi. Okay, meil on mingisugune loogika oli seekord, et seda vältida seda tolmu sisse keeramist aknast. Me tegelikult Poolas võistsajal proovisime ära, me paneme akna plastikuga nii-öelda poolest saati kinni ja põhimõtteliselt salongi filtreerima annab väga hea tulemuse, et tolmu ei ole salongis. Okei, ühesõnaga teoorias. Praktikas ka testitud juba. Okei. Lihtsalt nii palju vahet oli sees, et ennem olid siin ka Nissan Micra mootori õhufiltrid, need on niisugused head pisikesed. Nüüd ei ole midagi või? Ja see piiras nii palju seda õhuvoolu, nüüd ma panin klappidega selle dressid ette, et kui on vähe hapuse, siis saab need kinni panna. Ja selle tegime ka veel. See on küll filtreeritud. See salongi blower. Ja. Et oleks... Kaardilugeja teab, mis toimuma hakkab. Ei, et sealt puhub vähe värsket õhku. Filtreeritud. Aga räägime sellest ka, miks sa siin oled. Tegelikult ma näitasin alguses seda Boost controllerit, siis mingi päev avastasime siin vanadest logidest, viimastest sõitudest, et turborõhk on liiga kõrge kohati. Loomulikult tuli välja siis, et Ardo on teinud siia sisselaske kollektorile mingi vaheadapteri ja interkuuleri tegid vahepeal uue, on ja? Ei teinud. Ei teinud või? Tegid ju jämedamaks ju? Ei teinud, midagi pole teinud. Hakkasid tegema? See oli ainult teoorias, praktikasse ei jõudnud. Praktikasse ei jõudnud, jah, okei. Ja mingil põhjusel turborõhk oli kõrgem, mis iganes vahet ei ole, mis see oli. Siis me hakkasime sinna remote üks õhtu ja teine õhtu ja testima. Saime juba sinnamaale, et meil oli turborõhk juba kontrolli all, aga ei olnud nii hästi paigas, kui peaks. Ja siis otsustasime, et paneks need selle uue solenoidi igaks juhuks ja siis voolikud vähe teistmoodi kui varem oli. Varem oli nii, et Westgate'i ja turbo vahel olev voolik lihtsalt lekitati õue läbi solenoidi, siis nüüd on tegelikult kogu rõhk käib siis läbi solenoidi ja idee poolest peaks saama siis paremini juhtida ja see on neid Evo originaal tüüse ja igast jura, aga kõik selgub kohe töö käigus, nii et hakkame pihta, sest meil ei olnud paar tundi aega siin varsti läheb laadimiseks ja Tuneesiasse sõit ju. Neljapäeval laeme ära. Noh, ehk siis tegelikult täna meil juba esmaspäev. 4 päeva pärast on see läheb, ei, tegelikult 5. päeva hommikul, reede hommikul läheb treileri peale. Kui keps välja praegu tuleb, siis jõuab veel kokku panna uue mootori. Eile tuli just osast uus mootor, tõstsin bussist maha, panin garaaži. Ja tuli välja, et Lancer. See on väga okei mootor. Ei, see ongi okei mootor, aga see pole Evo 10. On. Nii, kuule, selge, ma hüppan sisse ja hakkan paarutama. Mure majas. Reguleerime.
Westgate on kuradi põhimõtteliselt või siis solenoid on 100% lahti ja see boost ikka spaigib, üleval otsas saab mingisuguse kontrolli on ju ja seal saab reguleerida, aga alt ei suuda ära reguleerida selline tunne, nagu see Westgate'i klapp oleks muda täis või siis see varras takerdub või et ta lihtsalt ei liigu või lõigub nagu või sees. Aga nüüd Hardol ongi siin mõttekoht, et kas lammutab siin laiali või viib koju või noh, idee poolest saab ju lammutada. Võtame siis auto maha. Ühesõnaga Westgate'i klapp, mis takerdub. Seda siin dünas vahetada on nagu peaaegu võimatu. Et siin on mingid eritööristad ja asjad ja vaata ta veel paika ei läinud. Ja homme hommik uuesti. Päris jäikres, kuradi ikka nagu siia peab ikka ropult rõhku laskma, et see lahti läheks. Et ta lõpuni läheks siis 2,2 paari. Ühesõnaga minu diagnoos on see, et või noh, ütleme siis arvamus on see, et siin on, mis siin tehtud on, nukkvõllid on tehtud meil on ju eelmine aasta, siis meil on nüüd summuti on sul korralik jäme nüüd. Ilusti. See oli ka eelmine aasta. No eelmine aasta jah. Ja siis ma tegelikult hakkasingi nägema, et vaata eelmine aasta sai sõitnud selle väiksema boostiga üldse. Täitsa väiksegi sõitnud. Ja ma selle keskmisega nägin, on ju. Ma nägin, et 1,6 on target, ta tegi seal 1,7 on ju. Ja nüüd aina lõpus on ju kuradi 1,9 juba ja mitte midagi oli auto juures muudetud. Ja siis oli juba nagu selge, et midagi on mäda. Nii palju tegime, selle heat shieldi tegime sinna kollektori vahele. No, aga see ei tohiks niimoodi mõjutada. Okei, et kui sa sisselaske... Jah, et kui sul sisselaskes on nüüd see plaat vahel, et kuumus ei tule enam kollektorisse on ju. Jah, et teoorias võis olla, et äkki seal ennem oli leke. Ei usu, sellepärast seal oli korralik metall teinud ja väga hästi kinni ka. Ma ise vaatasin ja vaatasin, seal oli jumala korras. Palju ta paks on? See on mingi äkki 5 milli praegult, ennem oli ühekordne terast. Originaal Evo terast jah. Ei mõjuta ka nagu seda runneri pikkust vaata eriti. Ühesõnaga mingi häda oli ja probleem oli selles, et puust läheb üle ja alla ei saa ja kui põhimõtteliselt võtad vooliku otse, paned Westgate'i peale, siis saab selle 1,2 solenoid ära ei hinga ja küll proovis tüüse, küll vahetas voolikuid, küll solenoidi. No ikka spaigib, no ei jõua lahti teha ja nüüd siis viimane variant oli see, et paneks Evo originaal Westgate'i, mis on siis tegelikult olust pehmem vedruga kui see. See on mingi tuuning, no ta ei ole tegelikult tuuning tükk, ta on lihtsalt teise tootekoodiga, mille kohta see ongi, internet väitis, et selle avanemise rõhk on kõrgem, kusjuures selle avanemise rõhk on täpselt sama. Aga lihtsalt see, palju ta maksimum rohkem rõhku saada, et ta nii-öelda maksimum teaks. Kuigi ta käik on palju pikem, kui on Evo originaalil. Me ei saa aru, mis on teisiti. Ei tea, ja nüüd on see pehme külles ja kui ma sinna rõhu sisse lasen, siis ta
avab kiiremini. Okei, ma ei ole ikka rahul, ma võiks veel norida, võiks seda ehitada teha, aga kuna see auto läheb 2 päeva pärast juba ütleme siis Rekkasse ja Aafrikasse, siis ei ole enam aega sellega enam midagi teha ja ma tegin kõik selleks, et see puust oleks kontrolli all, mängisin nukkvõllidega, duty'ga, nüüd mul on niimoodi, et ma saan üleval juba 50-60 duty't panna Westgate'i solenoidile, mis on juba väga okei, mul jääb alla reguleerimiseks ja üles reguleerimiseks. Küsimus on selle puusti kinni püüdmises, aga ütleme nii, et jätame ta praegu nii ja nüüd ma sain seda ka teha, et nupust siis klõks 3 astet. Esimene aste Aafrika seade kehvema kütuse jaoks, natukene vähem oktaani kütuses, 0,1 barri vähem boosti ja tulemuseks 450 hobujõudu, 520 Newtonmeetrit. Seade 2, Eesti kütus, normaalne kütus, 98, tead, et kvaliteet on sama suht, 480 hobujõudu, Onu hääle kütus ma mäletan. jah, 550 Newtonmeetrit. Ja nüüd on siis ka number 3 seade olemas, mis siis nagu sihukese jahedama ilmaga kindel, et see kvaliteet on hea, võib-olla sellele Eesti kütusele natuke oktaan boosterit ka otsa või siis reiskütus. Ja kohe natuke rohkem Newtonit, sama 483 jõudu, 580 Newtonmeetrit, aga jõud sõltus nüüd sellest, et see üleval otsas, see Westgate, mis me sinna külge panime, et selle maksimumrõhk on siis 1,2 barri. Ja oleks saanud 1,3 peale ka, aga siis ma oleks pidanud duty'ga juba kõrgele minema. Ja siis see 1,2 barri jäi siis põhimõtteliselt kõikide seadetega sinna ülesse. Et see on nüüd sama, aga see vääne on see, millega siis, ja silindri surve on siis see, millega siis reguleeritakse seda sõidetavust ja seda, millist kütust kasutatakse. Et Aafrikas ma saan aru, et seal võib... Maakeeles öeldakse, et see on see seade, millega see kaarik veerema hakkab. Ja, veerema jah, enam ei sõida või? Aga seal Aafrikas kuuldavasti, ega seda sa ei teagi, mida sa tanklas saad, seal võib kirjas vist ei olegi või? Roheline, punane, sinine. Kõige parem, ma läksime tanklasse. Ega need vennad ju rääkida ei oska selles mõttes mingisugust mõistlikku keelt. Ja me proovisime Google Translate'i, kes prantsuse keeles nendega rääkida. Ei õnnestunud. Siis lõpuks mul oli üks tühi kanku kaasas, ma selgitasin talle, näitasin näpuga sisse, mul on vaja head bensiini, kuud bensiini. Veen võiks kanku, nuusutas, mõtles ja näitas näpuga seda tuleb võtta. Et rohkem ei teada ei saanud, ütles, et nuusutas tühja kanku üle, ütles, see on kuud bensiin. Ja, kuud bensiin. No võt niimoodi ja siis mina pean nüüd tagama selle, et see auto püsiks koos selle kuradi kuud bensiiniga. Nii et siiamaani on püsinud need aastad kõik, oleme hakkama saanud, silindri seinad on korras, mootor püsib koos, me ei ole veel puruks seda detoneerinud, võimsus on olemas. Nüüd nende uute nukkadega ma saan aru, et tegelikult on seda võimsust alla otsast ka piisavalt juba. Ei, nüüd juba täitsa veereb juba isegi täitsa kiiresti. Nüüd juba veereb kiiresti või? Jah, veereb kiiresti. Vaata hea, klient võtab ise auto maha. No pole varianti, see öeldes seda hinna sees ei ole, vaata. Säästuprojekt. Säästuprojekt, lihtsalt kiire. Kuulge, aga teie mingi oske merchi, likeige, seerige ja siis juba vaatame, kuidas Hardol seal Aafrikas läheb. Ma loodan, et läheb hästi, nii et hoiame pöialt ja näeme jälle.